149 de 365 cosas que he aprendido de la vida adulta. Si estás lavando la licuadora así, lo estás haciendo mal. La forma correcta de lavar una licuadora es desarmándola por completo y lavando por separado sus piezas. Esto evita que aquí se quede humedad o restos de comida que propicien el desarrollo de bacterias. Además, evitas la transmisión de sabores y así tu licuado no va a saber a salsa. Y si se te olvidó lavarla y todo se quedó pegado, puedes agregar un poco de agua, jabón de trastes y poner a moler. Pero esto no es una limpieza completa y solo sirve para desprender la suciedad. Deja que todo se seque por separado y después vuelve a armar. Cuéntame si tú ya lavas así tu licuadora y no te olvides de dar like y follow para más tips de señora joven.